Le hurlement fend la nuit. « Papa, à l'aide !» Un inconnu dans la maison. La porte claque, des pas martelant le sol. Bruno surgit, un long bâton à la main. Vanessa est par terre, faussement en larmes, tandis qu'un homme amaigri recule contre le mur de la petite chambre du fond. « Toi, serpent, tu oses toucher ma fille chez moi ? Tu vas apprendre aujourd'hui. » Le bâton s'abat. L'homme lève l'avant-bras pour parer. Il s'appelle Rodrigue. Et si Bruno savait qui il est vraiment, son bâton tomberait des mains. Comment en est-on arrivé là ? Quelques semaines plus tôt, Rodrigue, 35 ans, fils de Monsieur Wilson, magnat des hôtels et des centres commerciaux, étouffait dans le luxe. Trop de sourires achetés, trop de « je t'aime » conditionnés à des cadeaux. Une nuit, face à la baie vitrée battue par la pluie, il soupira au téléphone. « Samuel, je dois savoir si l'amour vrai existe encore. Je disparais quelque temps. » Son meilleur ami tenta de l'en dissuader. « C'est dangereux, Rodrigue. » Réponse posée. « Surveille-moi de loin. Je dois voir qui m'aimera quand je n'ai rien. » Le lendemain, il enfila des vêtements usés, un vieux pagne en guise de couverture, laissa montre, carte et téléphone. Dans un quartier oublié, il s'asseyait près d'une ruelle sale, une petite boîte métallique devant lui. Le monde passait sans le voir, puis une voix douce. « Bonjour. » Elle s'appelait Jennifer. Peau brune, robe jaune simple, regard inquiet. « Tu as mangé aujourd'hui ?» Non. Elle n'avait pas d'argent sur elle. Courut chez elle, revint avec du riz et du poisson. Elle s'assit, le regarda manger. Doucement. Ne t'étouffe pas. Ce fut la première main tendue qui ne demandait rien. Le soir, Jennifer glissa le secret à sa mère, Reine. « Maman, il dort sous le pont. Laisse-le rester dans la petite chambre du fond. » Reine hésita, pesa la prudence et sa foi en la bonté. « D'accord, mais il restera discret. Bruno ne doit pas savoir. » Bruno, le mari de Reine et père de Jennifer, écoutait trop sa seconde épouse, Madame Clarisse. La paix ne survivait chez eux qu'à condition de marcher sur des œufs. Dans la petite pièce, Rodrigue reçut de l'eau, du savon, un tapis et un repas chaud. Il murmura, honteux et ému, « Que Dieu vous bénisse !» Reine lui répondit, « Commence par te reposer. » À l'aube, Jennifer apportait du pain, un œuf dur, du thé. Elle osa. « Que t'est-il arrivé ?» Il éluda, « La vie s'est retournée contre moi. J'ai tout perdu. Pas un mensonge, pas encore la vérité. Mais dans une maison où l'on chuchote, les secrets ont des oreilles. » Vanessa, la demi-sœur de Jennifer, fille de Madame Clarisse, observait. Les assiettes disparaissaient, les pas de Jennifer, matin et soir, vers l'arrière-cour. Une nuit, elle frappa à la porte du fond. « Nina ?» souffla-t-elle en imitant la voix de Jennifer. La porte s'ouvrit. Elle entra, verrouilla derrière elle. Un sourire mauvais. « Alors, c'est vrai, un homme caché. » Elle s'approcha, sans pudeur. « Ah, tu es beau. Fais-moi plaisir et je garderai ton secret. » Rodrigue recula, la voix dure. « C'est honteux, sors !» Elle hurla. « Papa !» À l'aide. Retour à la scène d'ouverture. Le bâton de Bruno s'abat. Reine accourt, Jennifer aussi. « Papa, arrête, il n'a rien fait !» Madame Clarisse souffle sur le feu. « Tu vois, ta femme a fait entrer un homme ici. Honte, les voisins s'attroupent. Vanessa joue les victimes. Il a voulu me toucher. » Jennifer hurle. « Menteuse !» Rodrigue, digne malgré la poussière. « Monsieur, je ne suis ni voleur ni prédateur. Reine et Jennifer m'ont sauvé de la rue. Je ne voulais nuire à personne. » Bruno tranche. « Tu as 10 minutes pour disparaître avant la police. » Alors, quelque chose se brise et se reconstruit en un seul geste. Jennifer se place devant Rodrigue, bras écartés. « S'il part, je pars avec lui. » Reine la rejoint, et moi aussi. J'ai été traitée comme une servante trop longtemps. Bruno éclate de rire, insulte à la bouche. Madame Clarisse applaudit. « Allez, partez, femme de village. » Reine lève le menton. « Merci, on part. » On ne mendie pas la dignité, on la reprend. Dans un coin oublié du bourg, Reine pousse un portail qui grince. La vieille maison de mon père. 2 pièces, une cuisine, un toit fatigué mais debout. On balaie, on rit, on répare. Le lendemain, la vie recommence. Reine vend des légumes au marché. Jennifer l'aide. Rodrigue coupe de l'herbe, porte de l'eau, répare des fenêtres. 3 cœurs, une seule paix. Sous le grand manguier, un soir, Jennifer pose sa tête sur l'épaule de Rodrigue. Les grillons chantent. « Merci d'être resté. » Il souffle. « Je n'avais plus nulle part où aller, jusqu'à toi. » Il prend sa main, la voix ferme malgré le trac. « Jennifer, je t'aime. » L'aveu la traverse, simple et vrai. Moi aussi. Depuis le premier jour, il parle rêves et peurs. Elle veut finir l'école, devenir infirmière. Il garde son secret, mais pas son engagement. 2 semaines plus tard, la décision tombe comme une pierre dans l'eau calme. « Je dois aller en ville, » dit Rodrigue. « Travailler, économiser, bâtir quelque chose de solide. Je reviendrai pour toi. » Les larmes de Jennifer brillent, mais sa voix ne tremble pas. «
ne brise pas mon cœur. Jamais, promet-il. Reine pose une main bénissante. Pars en paix, mon fils. La ville lui rend ses murs brillants et ses vérités. Rodrigue franchit la porte du manoir familial. Monsieur Wilson relève les yeux de son journal. Où étais-tu, mon fils? Alors, tout sort. La décision de disparaître, la faim, la ruelle, Jennifer, reine, la dignité retrouvée au milieu du peu. Monsieur Wilson écoute, puis sourit comme on retrouve un fils et une route. Elle t'a choisi sans rien. Allons la rencontrer. Une berline noire s'arrête discrètement devant la petite maison. Reine et Jennifer se figent. Rodrigue descend, propre, assuré. Un autre homme à ses côtés. Voici mon père, Monsieur Wilson. Jennifer cligne, désemparée. Tu es riche? Il incline la tête. Je le suis. Et je suis désolé d'avoir caché la vérité. Je voulais être sûr. Jennifer, veux-tu m'épouser? Les larmes de joie répondent avant les mots. Oui. Reine essuie ses joues, rit et pleure à la fois. Mais Jennifer a la sagesse des racines. Avant tout, Rodrigue, va voir mon père. Fais les choses correctement. Reçois la liste. Demande ma main. Monsieur Wilson approuve. La culture est importante. Soleil haut, poussière légère dans l'air, tension dans les regards. Dans la cour de Bruno, sous le manguier du tumulte, deux hommes s'avancent. « Monsieur, dit Monsieur Wilson, mon fils souhaite épouser votre fille, Jennifer. Nous sommes venus avec respect, prêts pour la liste et les préparatifs. » Silence. Bruno ne sourit pas. Son regard est dur, sa voix coupante. « Jamais. Ici, Vanessa est l'aînée. Tant qu'elle n'est pas mariée, Jennifer ne se marie pas. C'est la tradition, à moins que ton fils n'épouse les deux, ou qu'il attende. » Monsieur Wilson se redresse, abasourdi. Cette exigence est insensée. Bruno hausse les épaules. Renseignez-vous. On ne brise pas nos coutumes parce que vous êtes riche. Rodrigue serre les poings. J'aime Jennifer. Je n'épouserai personne d'autre. Bruno tourne le dos. Alors pars. Derrière la fenêtre, Madame Clarisse et Vanessa sourient, satisfaites. La porte se referme sur le refus comme on claque une gifle. Rodrigue et Monsieur Wilson quittent la cour en silence. La colère au bord des lèvres. L'amour au bord du gouffre. La poussière retombe. Le cliffhanger, lui, reste en l'air. Le silence de la voiture est coupé, net quand Monsieur Wilson tape le volant. C'est absurde. Rodrigue fixe la route, mâchoire serrée. Je n'épouserai que Jennifer. Une idée traverse alors le regard du père. Athens, le roi Coffee, mon ami d'école. Son palais n'est pas loin. Le plan se décide en une seconde. On change de direction. On ne laisse pas l'orgueil tuer l'amour. Au palais, les portes s'ouvrent, les gardes s'écartent. Le roi Coffee sort, sceptre en main, puis éclate d'un rire surpris. « Wilson !» Étreinte, souvenir, et tout de suite le cœur du sujet. Monsieur Wilson expose la scène. Bruno, la tradition. Vanessa d'abord, ou rien. Le roi fronce, tranche. Cette coutume est abolie depuis 1 an. Toute fille peut se marier, aînée ou benjamine. Il se lève, voix de tonnerre. Je vais le convoquer. Le lendemain, un messager royal pénètre la cour de Bruno. Par ordre du roi Coffee, présentez-vous au palais. Bruno arrive tremblant. Sur le trône, la justice prend visage. On m'a rapporté tes exigences, dit le roi. Tu brandis une tradition morte pour étouffer l'amour vivant. Cela ne se reproduira plus. Tu bénis ce mariage ou tu affronteras la colère de la couronne. Bruno baisse la tête. Oui, Majesté. La nouvelle court plus vite que le vent. Le mariage de Jennifer et Rodrigue aura lieu. Les jours suivants, la cour de Reine devient un chantier de joie. On dresse des rubans, on accorde les tambours. Reine sourit en silence. Un sourire qui a traversé trop de nuits. Le grand jour, Jennifer avance. Robe claire, regard ferme, main dans celle de Reine, juste avant de la donner à Rodrigue. Monsieur Wilson se tient près de son fils, fier, discret. Bruno s'avance à son tour, honte en bandoulière. « J'étais aveugle », murmure-t-il. « Merci de n'avoir pas abandonné. » Rodrigue incline la tête. « Pour elle, je n'abandonne pas. » Les vœux s'échangent, la musique s'élève. On danse sur la victoire d'un amour qui n'a pas marchandé. En ville, Rodrigue installe Jennifer et Reine. Une chambre rien qu'à elle pour Reine, un jardin fleuri pour respirer, et surtout cette paix qu'on ne loue ni n'achète. Les jours s'alignent, doux, simples, solides. Mais ailleurs, la jalousie met du poison dans des mots. Dans la vieille maison, Madame Clarisse grince des dents. Vanessa serre les poings. « Ça devait être moi », répète la fille. « Alors on va faire ce qu'il faut », tranche Clarisse. Un sac, un bus de nuit. L'adresse d'un féticheur dans un village lointain. La pluie fouette, la route luit. Un virage, un crissement, puis le monde bascule. Le bus tonne, roule, se tait. À l'aube, la rumeur se fait annonce. L'accident n'a laissé vivante ni Clarisse ni Vanessa. Pas de triomphe ici, seulement un silence lourd et un chapitre qui se ferme dans le fracas.
Bruno, lui, n'a plus de voix pour les cris. Il s'assoit sous son manguier, exactement là où la colère l'avait autrefois rendu aveugle. Les remords l'encerclent. Un matin, il se lève, met son plus bel habit, frappe au portail de la maison de Rodrigue. Rien sort. Il tombe à genoux. « Pardonne-moi. L'orgueil m'a dévoré. Recommençons. Reviens. » Reine ne tremble pas. « Non. » Il lève des yeux implorants. Elle s'approche, Claire. « Tu ne reviens pas par amour. Bruno, tu reviens par solitude. Tu avais une bonne femme, tu l'as jetée. Une fille loyale, tu l'as méprisée. J'ai retrouvé ma paix. Garde tes regrets. Je garde ma vie. » Elle tourne les talons. La porte se referme doucement, comme on ferme un livre terminé. Le temps, enfin, se met du côté de la douceur. 1 an plus tard, la maison résonne de 2 cris neufs. Des jumeaux, David et Daniel. Rodrigue pleure en riant. Jennifer rit en pleurant. Reine berce, fredonne un chant ancien, celui qui promet que toute tempête a une fin. Samuel, l'ami fidèle, passe avec des fleurs et un clin d'œil. Je vous l'avais dit, le vrai trouve toujours son chemin. Monsieur Wilson lève un verre dans le jardin. Ah, l'amour qui choisit le cœur, nu et le recouvre d'abondance. La nuit, quand tout dort, Rodrigue regarde Jennifer et murmure « Tu valais chaque épreuve ». Elle pose sa main sur la sienne. Et toi, chaque larme. De la rue au palais, de la honte à l'honneur. Leur histoire s'est écrite à l'encre de la vérité. Là où l'argent ment, la bonté ne sait pas tricher. Chers spectateurs, et vous, qu'en portez-vous de ce récit? Dites-le nous en commentaire. Si cette histoire vous a touché, mettez un j'aime, partagez-la, abonnez-vous et activez la cloche pour nos prochaines histoires.